Visoko na žici. Savršen dan za muškarca i njegovog psa, Živko. Danas je na rasporedu odmaranje uz bazen sve do 6 sati. A ti, ako ostaneš tih i budeš se dobro ponašao, nagradit ću te s jednom psećom delicijom. Što? Živko, za Boga miloga! Želiš da dobijem srčani udar? Sad bi bilo dosta tih neočekivanih i glasnih ispada. Dobar, dečko. To je već bolje. Živko, tišina! Ova pseća kakofonija je neprihvatljiva. Žao mi je, Živko, ali neću više trpjeti tvoje ispade. Dođi za mnom. Napokon malo mira, tišine i opuštenosti. Zbilja je mirno i tiho otkad se Živko smirio.
Što? Što se to? Sjedi, momče! Sjedi! Sjedi! Hop! Živko! Prestani s tim! Ne! Ne! Ovo se ne događa! Uf, moja glava. Što se to... Moje dvorište! Moje prekrasno dvorište! Zločesti pas, sjedi. Idem se sabrati u miru moje radne sobe. Ne, do daljnjeg nemaš nikakvog prava ulaziti u kuću. Zločesti pas. U redu, Živko, mislim da sam te dovoljno kaznio. Ha! Travnjake! Ali kako? Kada? Jesam li ja pojeo neke loše sjemenke i bobice? A ja sam potpuno poludio. Živko, jesu možda neke slučajne vrtne vile ovo napravile? Jesi li što vidio, momče? Pa nema veze. A mislim i da si spreman za jednu finu večeru. Jel tako, momče? A vidi ono, Živko. Prva zvijezda koju večeras vidimo. Poželi nešto, moglo bi ti se ostvariti. Dobar je taj moj Živko, dobar pas.